Diphu District Jail along Ajay Nair apran damjoi pu alam ke keklem. Paipai niphai 14 arni Diphu District Jail along manghumeme alam ke keklem. Inut kalitang Ajay Nair arta ningkan 26 District Jail along kedobom ahut kopi koson pelone apran kedam. Laso alam aputhak ritarlipsi ahok akangsai longnangji pusi apran kedamjoi kalitang Ajay Nair ahem asor atum pen kehang. Birta kelong ateng ke kedamtang Paipai niphai 2 arni Diphu Horilal Bosti along kedo Madam Nair lapen Gori Nair asopo kalitang Ajay Nair pu abangphu Diphu pen Manja an auto pen bangkethom ariso atum aphan thondunlo. Laso ahut bangkethom ariso atum raki ahormu kirim lapen kejor kelang abangphu atum pinak ajok raikom saikhi atum keton kelang adung kele pen bangkethom ariso atum auto along raki ahormu bikangkok amat katjuilo. Halapu raikom saikhi mate police atum ketheklong ahut ke Ajay Nair anutvet aphansi ketheklong ajok nep ingnangsi police arideng chibikoklo, bangso aphi jail thapdamthot. Laso alam Ajay Nair aphan police atum nepchek pu abirta alongsi police station along chelangdamlo lapen kedamtang Paipai niphai 9 arni ta Diphu District Jail along kachelangdam ahut ta mephonsi chethekdam longlo. Bonta mesensen amonit thi-etlo pu abirta kelong ke netum manghupronglo pusi Ajay Nair ahem asor atum pherangke athengno ningje. Ajay Nair achor Kungri Killingpi kaningjepon ateng ke achor a-ok apran mesen abangphu thangnat keso ke-un-e ta ave. Inut mephun amonit bonta jailer lo menmen thilot puke netum kroi un-e. Bangso aputhak jailer atumsi adai che-en nangji lapen ahok akangsai long nangji puta ningje. Manja malom he. Passenger itu. Kopi arni lo? August 2 tarik. Passenger itu pulo ke ba la bangkethom bangke katjuilo he, arleng tho, arleng monit pu. Anke aphi bikangkoklo he, bostu bangke tablet he. Anke bikangkoklo anke Ajoy aphan ke pondetlo. Jail along si, mane thana along. Koilok lo? Koilok ya lo. Ajoy mane nangli hem asor lo? Oh, kalang lo. Ajoy Nair. 2 tarik. 2 tarik. Anke mane jail pondetlo? Jail pondetlo. Okay. Anke thana si pon he. Anke un-elo laphan ke pu ya lo. Pajok un-elo. Pajok un-elo case pidet ya lo ti. Aman ko ta pondetlo, district pondetlo. District pondetlo. District jail. District jail. District jail. Nanglitum birta. Netum mane la 4ta 5ta malom lo, kelong. Birta kelong. Oh. Mane nangli hem asor avelo lo pula. Kali, kali. Kali, kali case kepon cheng ahut he. Acha. Oh, la kenep ahut pu jala. Kenep ahut he. Anke pini kavelo lama pini adap. Oh, 9 baji malom si kilo, ke, apo kilo. Sala jela wala in charge abang ulta pulta si ningje ra jalo. Ajo mane nangkolo to nor chibo pusi lang kipu jalo. Anke la ani aphan he. Anke ani along abang miss call ta ave, ya ta ave jalo. Nangkol kipu jalo he. Anke alang along number ekta vetho, anke ako aphi, anke adap abangke ako abang aphan si call tho. Angjirpi aphan call lo. Anke la mane son son pu jalo he keso. Son son pulo anke ako alomso aphi ke anke avelo pu tho. Lasi, lahai koson niyom lo pu jalo netum ke, bisa si netum ke, netum ke langdam voilo mati. District jail lo damlo dak, dak court along anta vanglo, netum damlo si pini lo mati dun, kedunlo mati. Anke dak pen normal chingki chingki dunlong la, lang ta pidun la, netum ke. Netum along atum last chetong long. Last ke date abangke 9. 9 bo, netum along ke, court along abangke. 9 arni lo. 9 arni damlo, anke la. Sudah thangte, misal. Thangte, thangte, ekdom mane. Ajat ta ave, ajat ta ave. Ajat ta ave anke lang ta pilang anke thangta ave. Keso pusi arjulongle ajat ta ave. Non menmen si. Lasi netum ke justice abang long nangkokpo. La je, la jailer, la in charge aphan abangsi lo netum abangke. Police atum abangke lake alangtum ke direct nangchethan dak lo netum ke arlo ke netum ke chinidunde pulo mati. Lasi la in charge abang lo. Netum ke justice long nangpo netum ke. La gari along pen la tablet longlok ajal la mane drugs pu ja. Anparke police nangpondetlo, hadak jail si netum ta chelangdam ke thangthe pu ja. Dak Rakhi Bandhan ahut ta netum damlo, hadak chelangdam pu ja he. Anparke amendment latum dak hospital si vanlo, adap aphrangsi kethanlo avelo pu ja. Atove si van pu jalo he. Anparke netum aphan nang-call ke pu jalo. Halatum aphan karju ahut ke nang-call pu. Miss call nangpi-olo, nangdengdedet ke pu. Anparke netum mobile chelanglo avedet. Miss call ta ave, thangta ave pu ja. Anpar ke mo halatum chethan ke not reachable pu alam chelardet pu jalo. Hala jail pen in charge abang he. In charge abang. Lason jalo. Anpar ke hala chethan ke mane atowe bathroom dam amat jingkoi phit lo tha, direct latum chevandet pu jalo. Latum chevan, pu jalo. Chevan pulo. Anpar ke number ave pu rong lo, anta adap aphrang ke koson lo, latum number longlok ke pu jalo. Ekbar nang call lo, abong aphan nang call lo. Anke abong aphan nang call lo, anke mane son lo puji non lason son pu jalo he, hospital son do pulo. Anke ako alongso pen call lo, anke avelo pu tho ako. Lasi anke information ke netum aphan ke nangpipe pen. La keso pu ta ajo ta. Ladak mane hadak jail pen he. Lason keso pu nangthanthe. Anke ako alangtum kipu abang ke lason lo nang call lo. Anke ani number ekta vet kedo pu jalo he. Anke ani abang nangdengde pusi pulo. Anke ani aphan arjulo, ani abang nang call ke miss call ta ave pulo, anke latum abang call pulo, ako aphi abang ako lar to tha. Netum call lo ako not reachable. Lasonsi kipu pu jalo. Netum call lo ekta number si do pu jalo he. Anke ako aphi puthot anke ako adap po abong aphan call thulo tho. Konat pen number long thu ne anke. Hala sot putin de ajo ta call nangji mati. Abong aphan pulote.